Selamat Milad Aceh Merdeka ke-45. Sebagaimana dengan yang terjadi di Aceh sebelumnya, Gaung Milad Aceh Merdeka juga diperingati oleh aktivis Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF, yang ada di Eropa. Dari Swedia dilaporkan, Milad ke-45 dirayakan bersamaan seusai perayaan Maulid di salah satu negara Skandinavia itu. Sebelum dimulai, mereka melakukan ibadah salat berjamaah yang tergabung dalam berbagai lintas generasi. Selanjutnya membaca lantunan ayat suci Al-Quran. Sesi pertama yaitu pembacaan teks proklamasi kemerdekaan. Teks tersebut adalah sebagai pemberitahuan kepada dunia oleh Tengku Hasan Tiro pada 45 tahun lalu. Naskah tersebut dibaca tuntas oleh Putri Aceh yang menjadi generasi penerus ke depan. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe. Watée jipeujata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Bak uroe 26 Maret 1873, dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidekan aneuëk kamoe ka jipeusisat. Ureuëng-ureuëng bako kamoe ka jilét dari nanggroe, bansa kamoe. Seremonial tersebut pada tahun ini mengangkat tema agar tetap teguh dalam pendirian perjuangan yang telah dideklarasi oleh Tengku Hasan Tiro. Ini tercermin dalam spanduk yang terpampang dalam sebuah aula mewah. Berkenaan dengan tema tersebut didaulat salah seorang generasi Aceh Merdeka tahun 76, yaitu Yusuf Daud, yang memberikan tausiah. Dalam amanatnya, Yusuf awalnya mengisahkan beberapa fase perjuangan Aceh Merdeka sejak 1976 hingga 2005. Fase itu berjumlah lima tahap perjuangan Aceh Merdeka yang telah dilaluinya. Fase nyang keuphon Aceh Merdeka na kheueh mulai thon 1976 sampai 1980. Dalam fase nyoe geutanyoe akan tamarit bacut teuntang seujarah wali nanggroe watée geuwoe u nanggroe keudeh dari Amerika. Watée Teungku Hasan Muhammad di Tiro neuteungoh u darat Pasilok Keumang Tanjong bak uroe 30 Oktober 1976 dan neuék u glé, neujak peunyata Aceh Merdeka dan neujak pimpin peujuangan. Fase keudua mulai 1980 sampai 1989. Nyoe jeuet keu masa-masa kritis Aceh Merdeka. Aceh Merdeka watée nyan lagée apui lam angén. Fase nyang keulhée, periode nyang keulhée, mulai 1989 sampai 1998. Nyoe saboh masa, masa Renaissance. Nyoe masa bangkét keulayi Aceh Merdeka óh lheueh padum-padum thon seungab. Jinoe tatamong fase nyang keupeuet. Fase nyang keupeuet nyoe mulai 1998 sampai 2005. Nyoe 7 thon. Tabandeng ngon fase awai, 9 thon, nyoe 7 thon. Tapi walaupun 7 thon nyoe saboh fase, saboh periode nyang paleng intensif. Fase keuneulheueh, mulai 2005 sampai uroe nyoe, 2021. 16 thon ka ijak. Nyoe hana guna tapeugah panyang-panyang peukara nyan. Geutanyoe ka, mandum geutanyoe tateupeue peue nyang ka teujadi nanggroe nyoe. Geutanyoe ka keunong peungeuet. Di samping itu, Wakil Ketua ASNLF itu juga mengisahkan ada beberapa oknum yang mempunyai indikasi hendak memalsukan sejarah perjuangan Aceh Merdeka. Terakhir, Yusuf juga memberikan nasihat kepada warga Aceh penerima suaka yang telah berada di berbagai negara. Hampir senada juga disampaikan oleh sesepuh ASNLF lainnya, yaitu Syahbudin Abdurrauf. Fokus amanatnya berkisar berbagai aspek, salah satunya regenerasi, sehingga salah satu tujuan perayaan milad setiap tahunnya itu di antaranya tidak lepas untuk mendidik generasi muda Aceh yang lahir dan besar di Eropa agar sadar bagaimana sejarah dari pejuang Aceh Merdeka. Dia droe profesor, doktor, jak peugah nyan ureueng demonstrasi, ureueng jak surat-surat bak kaki limong, nyan ureueng nyan ureueng hana akhlak. Beuthat peutitel jipeugah droe. Jadi, hana manusia nyang jak dua boh gaki uroe nyoe, nyang peugah nyan Aceh peugöt nanggroe lam nanggroe. Nyan gohlom na. Peue awak putéh nyoe, peue ureueng Aceh. Laén nibak gaki-gaki Jawa. Meunyoe na sidroe dua ureueng peugah, "Oh, nyan nanggroe Aceh ka jak peugöt." Tujuan kami memperingati ulang tahun Aceh Merdeka setiap tahun adalah, yang pertama sekali adalah untuk mendidik dan mengingatkan generasi muda yang lahir dan besar di Eropa tentang perjuangan orang tua dan indatunya, betapa besar pentingnya mengingat sejarah dan dari pejuang-pejuang dahulu Aceh Merdeka. Dan kami datang dari berbagai kota dari Swedia dan berkumpul di kota Örebro di sini. Dari Swedia, tim Atakana TV melaporkan untuk warga Aceh di seluruh dunia.